Tere taas, head saatekuulajad! Saates osalevad elektriinseneri õppejõud Andres Saukas ning saadet juhin mina, Maarja Maripuu, tuntud sisulooja ja suunamudija kontseptiivne mõtiskleja ja uudisteportaali eesti.com toimetaja ning saatejuht. Tehnokrat alustab. Eelmine saade Tehnokrat 14 võeti hästi vastu. Samuti laekus palju küsimusi energeetika kohta nii Eestist kui mujal. Kust leida maailma tuumajaamade andmebaas? Millised Euroopa riigid on uuesti pöördumas tuumaenergeetika kasutamise poole? Palun, Andres. Nii tervist ja mõistust ja tarkust teile ikkagi. Ja eelmine saade oligi meil pühendatud just tuumaraportile, kui mäletate seal ees. Ja tulidki paljud küsimused, kus neid tuumabaase ja neid näidata. Ja vaatame slaidide pealt, et millised riigid on siis uuesti pöördumas, millise valitsemiskorraga nad on, saate täitsa huvitavad sellised vastused peale. Nii et hakkame pikkamööda siis slaididega vaatama. Nüüd vaatame siis esimese slaidilt, töötame ta läbi, näete, et oleks teil lihtsam käima panna. Näete, lööte arvutisse lihtsalt press sisse, siin ma tegin ära, trükite pressi ja oletegi kohal ja jõuategi, näete, sinise selle juurde. IAEF on see tuumaagentuur ja näete, saate sellise esilehekülje ja näete, vaatame selle esimese lehekülje ka ära. Näete, töös maailmas on praegu 417 tuumajaama ehk reaktorit. Võimsus on, näete, siin all peatatud, näete, töös olevad. Need hakkavad kinni minema täielikult ja siis näete, 61 on ehitusel, mida praegu ehitatakse. Need siit on teil nüüd näha. Ja kust leida, näete, siit lööte sisse riigi statistika, lööte siia kantri sisse, lööte siia reaktori tüübi sisse. Ja näete, see on üle 50 aasta need välja töötatud ja hallatav tuumareaktorite infosüsteem PRIS on terviklik andmebaas, mis keskendub tuumaelektrijaamadele kogu maailmas. PRIS sisaldab teavat töötavate ehitamisel ja parajasti ehitatava reaktorite kohta. No siit saate istudes vaadata kogu selle suure pildi. Lähme siis järgmise juurde, mis näitab paremini, kui me avame mõne riigi. Või siin oli, nüüd me selle pärast jõuame sinna tagasi, aga küsimus oli ju see, millised riigid, ja näete, pealkiri on lihtne, tuumaenergia renessanss, Euroopa tagasipöördumine mõistuse juurde. Ja millised on? Üha rohkem Euroopa riike tugineb tuumaenergiale, et vähendada oma sõltuvust ilmastiku tingimustest, sõltuvatust tuule ja päikese elektrijaama. Pürenee poolsaare elektrikatkestust, nagu te mäletate Hispaanias, näitab selgelt, miks on energiapoliitika ümberpööramine vajalik. Näete, nüüd läheb ümberpöörama, mitte ei ole rohepööre, aga nüüd peab tagasi pöörama või ümberpöörama, kuidas see on. Euroopa on ärkamas pärast aastaid kestnud rohelist ideoloogiat, naaseb üha rohkem riike tuumaenergia juurde. Mitte vastuvõetavate kliimaeesmärkide, vaid puhtast vajadusest. See on täielik tehno- ja loodusseaduse järgi, et ma pean ikka sooja saama talvel, kui isegi päikest ei ole. Ja Brüsseli, Berliini eliit võib küll jätkuvalt unistada suurest ümberkujundamisest,
aga reaalsus on neile järele jõudnud, nagu kiirkond avatud rööbastel või paneb mööda. Ja nüüd võtame need riigid lahti siis, kes on kohe minekul ja kohe tegutsevad. Ja näete, esimene, kelle me lahti võtame siin, keda me näeme, on Belgia, pragmatism ideoloogia asemel. Näete, 2 aastat juba tegutseb, Belgia tõmmas selle lahti. Jaanuaris 2023 tühistas parlament kavandatud tuumaenergia järk-järgulise sulgemise ja pikendas toel 4 ja tigane 3 reaktorite tööiga 10 aasta võrra. Nägite, kui te lähete sinna samasse tuumareaktorite andmebaasi, trükkige toel 4 või tigane 3 sisse, siis näete, millal nad ehitasid, kes ehitas, kuidas ehitas. Näete, mis Belgia tegi juba siin, meil on 1,5 aastat läinud, 25 juuli, kas keegi on sellest teile rääkinud, et siin tuumajaamad lähevad lahti ja rohepööre hakkab nagu seisma ja mina ei ole kuulnud, aga võib-olla te ei olete andnud ikka tagasiside. Nii, mis näete, mis Belgia valitsuse mees ütles, et siin pahandust ei tekiks, muidu ütlevad võib-olla saade ei ole ka õieti faktidele koostamine. Peaminister Alexander De Croo juhitud Belgia valitsus pidi tunnistama seda, mida kriitikuid on aastaid kuulutanud. Ilma tuumaenergiata ähvardab riiki energiakollaps. Rohelise energiaminister Tinne van der Straten neelas kibeda pilli alla, näete, rohepööre. Ja allkirjastas lepingu operaatoriga Enige. See on Belgia operaator. See on tuumaenergia vastase liikumise pankroti tunnistamine. Näete, kui rohepööraja ka kirjutas alla, mitte teda ei kõrvaldatud, meil oli ju siin kliimaministrinnaks oli Yoko Alender, ta läks ära, vahetati ja võeti üldse midagi kohta ära, sealt liideti kokku, aga näed, siin ei ole, seda jäi alla tööle ikka edasi, keegi ei ole edasi. Nii, ja Belgia pööre ei tulnud näete ootamatult. Aastaid oli kodanikele öeldud, et gaasiküttel töötavad elektrijaamad ja tuulepargid võiksid tuumareaktorid asendada, näete, räägiti aastaid. Siis tuli Ukraina konflikt, gaasi hinnad tõusid lakke ja äkki oli varustuskindlus ohus. Belgia tööstus alates keemiagigantidest kuni terasetehasteni ähvardas ümberpolimine, need pidid minema. Aga hüppasid ära näete ametiühingud, kes muidu olid rohelise poliitika lojaalsed liitlased, protesteerisid. Tuhandete töökohtade peatse kadumise koht. Nii see välja näebki. Hetk, mil ideoloogia puruneb reaalsuse vastu. Näete? Ja siin ta ütleb ju eesti keeles on ära ikka sülita või ära lase vastu tuult. See kipub tagasi näkku tulema. Tuul teeb ja ei ole kellegi peale riielda. Näete, see on reaalsus. Ja nüüd ehitatakse isegi uusi reaktorid, et tagada stabiilne energiavarustus. Näed, juba ehitus käib. Järgmine, kes tuli juurde, näed, siin räägime suurtest Taani väljade rohetuulikutest. Näete, Taani ütleb tabu lõpp. Taani seisab silmitsi ajaloolise sammuga. Näete, mis siin on. Alates 1985. aastast kehtib tuumaenergia keeld väriseb. Kui ilusti ütleb, seda saate lugeda, kui selle lahti võtate selle lehekülje lehest, see report 24, nagu mädanenud puutormis. Kopenhaageni valitsus on mõistnud seda, mida iga insener teab. Tuuleturbiinid ja päikesepaneelid ei suuda tööstusriiki varustada. Ja näete, peaminister Mette Frederiksen, kes oli kunagi tulihingeline rohelise ülemineku eest kõneleja, räägib nüüd tehnoloogilisest neutraalsusest.
poliitilistest koondsõnast mõistuse juurde naasmiseks. Näete, tehnoloogiline neutraalsus. Ka jälle tuli kolkspäev. Nii, sai aru. Näete, nüüd oli ennem oli Belgia, tuli Taani. Nüüd lähme vaatame, kes see järgmine. Või Taani jätkab veel pikemalt. Taani energiapöördeid peeti aastaid eeskujuks. Me võime ka eeskujuks võtta Taani pöörde. Rannikumaastiku domineerivad tuuleturbiinid, näete meres on. Ja päikesepaististel päevadel toodab riik rohkem elektrit, kui suudab tarbida, näete Taanil. Kuid ilustamata tõde selgub talvekuudel. Jätke see meelde, ma ei tahtnud punaseks seda kirjutada, meil talvekuud ka tulevad. Kui riiki tabavad pimedad perioodid, impordib Taani naaberriikidest tohutul hulgal elektrit, sealhulgas Rootsist pärit tuumaenergiat. Endal on ju Taani tuumareaktorid seisavad natukene ja nüüd pannakse käima. Taani tööstus maksab selle topeltstandardi eest hinda Euroopa kõrgemaite tööstuslike elektrihindadega. Saksamaal on kõrgemad. Taani tööstusliit nõuab nüüd avalikult tuumaelektrijaamade ehitamist tagu, mis oleks 5 aastat tagasi olnud mõeldamatu. No meil tuli siin, mis asi oli see 5 aastaku plaan, selle, mis palju neid oli, 600 vangi tuleb seal Tartu. Need siin on ka 5 aastat. See 5 aasta number on ka selline huvitav. Ja näete, nüüd kõige suurem poiss, kes on kogu aeg olnud siin Euroopas, kõige suurem, ta oli Saksamaast suurem, kui te vaatate, ise vaadake, ma ei hakka numbrid lugema, et mitu tuumajaama neil on, kes seisavad, mida ehitatakse. Ja näete, Prantsusmaa on teeraja ja suurvõimu ambitsiooni. Näete, see on kõva tegemine, see on väga üle jõu käib võib-olla. 6 reaktorit on kindlalt planeeritud. No need tuleks teha ja siis 8 on veel käsil. See on ajaloolise ulatusega tuumaenergia laiendamise programm. President Macron teab, et Prantsuse tehased ei saa töötada kõikuva elektrienergiaga ning on kuulutanud tuumaenergia oma tööstusstrateegia keskmeks. Prantsuse energiaettevõte EDF. Nägite, kas ta luges selle admirali eelmises saates, oli admirali raporti ette, et asi on mäda ja näete, juba asi töötab, mis äsja taas täielikult natsionaliseeriti, saab oma tuumaenergia taas sünniks miljardeid euros. Samal ajal, kui Saksa energiaettevõtted peavad oma viimased reaktorid lammutama. Prantsuse strateegia ulatub kaugemale riiklikust energiavarustusest. Näete, ta mõtleb ka oma piiridest välja. Näete, riiklikust energiavarustust. Tuumaenergia tohutu laienemise positsioneerib Pariis end Euroopa juhtiva energiajõuna. Prantsuse insenerid arendavad järgmise põlvkonna reaktoreid. Samal ajal, kui Saksa insenerid lahkuvad riigist. Näed, küll on ilus. Eestist ka lähevad inimesed minema, kes oskavad midagi. Ja tulevad teised poisid asemele, kas need oskavad seda, ma ei usu. Ja Prantsuse ettevõtted ekspordivad tuumatehnoloogiat üle kogu maailma. Näete, siin on nüüd olemas. Nad saavad meie kütust, nad saavad neid rikastusseadmeid anda. Nendel on see teadmine olemas sinna igale poole, kas või sinna Lõuna-Aafrikasse. Ja kui seal on asi paigas, et on võimalik minna ja see samane EDF tegutseb seal siis. Nii, Prantsusi on maailma. Samal ajal, kui Saksamaa kunagine juhtiv tuumatööstus lebab varemetes. Prantsuse liidi geopoliitiline nägemus on valusalt vastuolus Saksamaa poliitika ideoloogilise pimedusega. Nad näevad nägemusi, mis muidugi on see värk, aga pimeduses istuda ka ei taha. Kui Berliinist tuled kustuvad, lülitab Pariis need uuesti sisse, loomulikult kõvade eurode eest. Nii et see sealt talvel
hakkab klobinaga tulema. Nii, nüüd oli Prantsusmaa oli meil see tee rajaja. Ja viimane, kes on ka võtnud, näete, juba saite päris mitu riiki kokku ja need ei ole vähe ju. Ja Rootsi ütleb ise tagasi tööstusliku mõistuse juurde. Siin Rootsi on meil ka ligidal olnud, Rootsi firmad on siin olnud, Statoilid ja mis meil siin on. Rootsi on rohelisest eksperimentidest tüdinenud. Pärast aastaid kestnud kõhklusi on Stockholm taas täielikult pühendunud tuumaenergia ja plaanib ehitada uusi reaktorid olemasolevatele objektidele. Rootsi valitsus peaminister Ulf Kristerssoni juhtimisel on mõistnud, et ilma usaldusväärse baaskoormuseta kolib tööstus Hiinasse, USA-sse või kuhu iganes. Kus energia on saadaval ja taskukohane. Rootsi tööstusühendused terasetööstusest paberivabrikuteni on eksimatult selgeks teinud, ilma tuumaenergiata pole Rootsi majanduselt tulevik. Näete, ülestik. Ja vaadake, siin on huvitav aastaarv ja kuna ma olen matemaatika moodi veidi ja tehnokraat, siis mulle see arv 1980 meeldib kogu aeg. Oli Eestis olid olümpiamängud, olemine, et see tuleb 80 võrd. Siis 81. kui see 1961 oli see suur kongress Moskvas, siis öeldi, et 1981 on kommunism maa peal meil olemas. 1980 mainiti esimest korda Saksa väljaandes rohepööret ja mis siin ütleb, näete, vaatame siis ära. Rootsi kursimuutus on eriti tähelepanuväärne, kuna riik oli kunagi tuumaenergia järk-järgulise sulgemise teerajaja. Näete, 80. paneme kinni toad. 1980. aastal otsustasid rootslased referendumil tuumaenergia järk-järgult kaotada. Otsust, mida ei rakendatud kunagi täielikult. Näete, huvitav koht. Pärast vaatame, miks siis sakslane sinnapoole läks ja miks rootslane täielikult ei pannud. Vaatame neid põhjusi. Lõuame mõtlemisega põhjusteni välja. Reaalsus osutus tugevamaks kui kõik väljumisplaanid. Kui Ringhalsi tuumaelektrijaama viimane reaktor 2020 aastal suleti. Tõusid elektrihinnad Lõuna-Rootsis kohe rekordiliselt kõrgele ja tulemus. Massilised rahvaprotestid ja ümbermõtestamine kõigis poliitilistes leerides. Isegi traditsiooniliselt tuumaenergiat kritiseerivad sotsiaaldemokraadid räägivad nüüd vajadusest tehnoloogiale avatud energiapoliitika järele. Ja see on hämmastav muutus. Need sinised saate panna, siis saate lugeda otse läbi, kuidas see muutusest kirjutavad need sotsiaaldemokraadid. See on lihtsalt välja võtta, ma tegin need lühendatud variandid, et üldist plaani näidata. Mis näitab, kui palju on energiakriis poliitilisi koordinaate nihutanud. Nii, saime nendele tuumaenergia poolt ära sõnadega ja tegevusega. Ja nüüd proovime selle olukorra lahti võtta. Miks need, mis need olid riigid, Belgia, Taani, Prantsusmaa, Rootsi, siis ei ole nii jäigalt, vaid teevad asja ära ja natukese aja pärast mõtlevad ja istuvad ja oi, see läks veel natukene nihu. Aga vaatame, milline valitsus seal Belgias siis on, kes kamandab nagu. Belgial on föderaalne konstitutsiooniline monarhia. Taanil on konstitutsiooniline monarhia. Rootsil on konstitutsiooniline monarhia ja parlamentaarne demokraatia. Ja Prantsusmaa on poolpresidentaalne vabariik, mille valitsusjuht on peaminister, kelle nimetab ametisse president.
näete, seal on ka olemas sool, aga nagu näete, 3 on kuningriigid ja 1 on lihtsalt poolpresidentaalne vabariik. Ja kuningriigis, nagu me teame, ei ole kodanikke, seal on kuningal on alluvad. Ja kuningas hoolib oma alluvatest, nii nagu see looduse poolt, looja poolt ja vanasti 1000 aastat tagasi pandi. Ja vot siin on see vastus. Ja vot siin on see ühisosa, kui nad näevad, need 80. teeme selle tralli ära, aga siis istub kuningapoeg poiss ligi, et kuulge, ärme ole nii lollid, mida need, kuhu seal lähevad, vaatame nüüd ülle, et oma rahvale näeb, oma rahvast tuli püsti, tõusis need seal Rootsis, et kuule, kunn, ära jaga, sa ei ole meie kunn ja mis sa oled või oled meie kunn. Ja asi lahenes ja igasugused sotsiaaldemokraatlikud erakonnad, need võtavad kohe mõistliku lähenemisviisi ja kirjutab alla. Mitte ei aja oma lolli jura kuni 0,4 või suitsiidini välja. Nii et näete, saite nüüd aru, võib-olla pakun jälle välja, nagu ma ise ütlen, et siin peaks ka Eestis leidma ühisosa ja mingisugune monarhia ei teeks ju siin halba. Kas või olla, ise kui ei oska olla, aga siis mõne monarhi, ütleme, see osariik või võtame Ameerika, seal on ju kõik riigid oma põhiseadusega sees, aga siis üks kunn on nagu valitakse aeg-ajalt ja teda nimetati nüüd Euroopas ka issuks või issiks, no kas ei võiks ka sedapidi mõelda? No see oli minu jälle subjektiivne võrdlus, et kuningavõim ikka on mõistlik võim. Aitäh sulle, Andres. Selles suhtes, et mind paneb täiesti mõtlema, et milline võim siis Eestis nii-öelda on. Et nüüd minna ajas tagasi natuke. Sa nimetasid ära ka Yoko Alenderit, et mul väga hea tuttav ennem siis seda, kui Eesti lõigati ära Venemaa küljest, puutus kokku restoranis Yokoga ja siis küsis otse Yoko käest, et miks sa sihukest jama teed, miks sa lõikad ennast Venemaa küljest ära, et see ju tapab meie majanduse igat pidi ära ja seda on ju praegu näha ka, need elektri või energia hinnad on ju jube laes tänu sellele. Ja igasugused lisamaksud nii-öelda stabiilsuse hoidmiseks ja nii ja naa. Aga toona Yoko ütles talle lihtsalt, mul kästi. Nii, sa oled minister. Mismoodi nagu sina peaksid võtma otsuseid, aga tuleb välja, et sina ei olegi otsustaja, et keegi annab sulle suuniseid, mida sina pead siis nii-öelda Eestis ellu viima. Et kuidas me siis saame seda, mismoodi me nimetame seda valitsevat struktuuri, mis Eestis on? See on, mina ütleks lihtsalt, et see on nukuvalitsus. Sest käsud tulevad kuskilt mujalt meie ministritele ja ministrid siis suruvad läbi parlamentaarse riigikorra, mille on nad ka kaaperdanud e-valimistega, lükates opositsiooni nurka ja koalitsioon möllab ja lihtsalt rullib globalistidele nii-öelda häid otsuseid Riigikogus läbi, millega tapetakse tegelikult sisuliselt Eesti omariiklus ära. Et mis sina arvad sellest? Kuidas me saaks nimetada, mismoodi me nimetame seda Eesti valitsevat klikki, kes meil on? Me ei ole ju demokraatlik, aga me ei ole ka mingi kuningriik. Kes me siis oleme? Me ei tea ju nende niiditõmbajate nimesi. See on looduse poolt paneme paika, nagu ma ütlesin, ennem, et looja pani kuningriigid paika, siis ta paneb pool maakera, ta on kogu aeg hoidnud ju kuningaid alles. Kuningal on oma raha, see ei kau kuhugile. Kui on kuningriik kadunud, Prantsusmaa oli ka kuningriik, Saksamaa oli ka kuningriik. Ja näete nüüd, kui kuningriigid on mõlemast riigist kadunud, eriti Saksamaal, siis ta on nii alla tehtud või niimoodi alla surutud,
et ta ei oska olla enam, tal on võimatu olla ja kuidas sealt välja tulla, vot see ongi nüüd see küsimus. Ma olen välja pakkunud variandid ja noh, on näha ka siin meie päevapoliitikas Tallinna linnapea valimisest. Näete, seal see mees Sõrumaa ütles ju ilusti, üks ütles, et sa oled igatpidi seotud ja sul on kõik olemas. Ta ei ole seotud, ta on ärimees, ta teab, kui ta ennast lülitab sellest firmast lahti, ta on nõukogus, ta saab selle linnapea ametiga ära, aga kellel ei ole mingisuguseid kohustusi kunagi olnud, et ta saab isegi lahti lülitada ennast, ta ei ole liider, meil on liidrit vaja ja liider on kes? Alati on kuningas. Kuningas määrab siis juhid, et sina juhid seda energeetikaosakonda, sina juhid seda sotsiaalosakonda, et inimesed nälga ei sureks, sina juhid seda toidu maavärki, sa põllumeestele oled sinna, sa pead ise põllumees olema, mitte et seda, et sa nägid kusagil mingit sünnitamist pealt ja nii edasi, nii edasi. Ja teine, kuidas olukorraga minna, vaadake, kus kuningriigis on olukord. Kas seal on valitsuses või nendes nagu on alamkoda, ülamkoda on seal Inglismaal, kas on seal naiste ja meeste võrdsus niivõrd oluline või on ainult niimoodi mõeldud, et naine peaks olema see pere looja, kes kodus annab nõu ja mees on siis seal valitsuses või teeb neid otsuseid, sest võtame sellise variandi, me võtame looduse poolt, meid on segamini aetud. Kui on näiteks naisterahvas, rindel oleme, mõlemad oleme kaevikus, üks on naisterahvas, teine on meesterahvas, mis siis toimub? Ja samane meesterahvas ei vaata vaenlast, vaid vaatab, kuidas kaitsta seda naisterahvast. Nii, võtame nüüd valitsuse osus, kui on seal istuvad ümber raua. Mees tunneb alateadvuses ise juba, et naine on nõrgem ja ta annab jällegi järele ka isegi olulistest otsustest. Nii et mõelge selle peale, ta võib nõu anda igatpidi, et see pool. Muidugi praegu võite öelda jah, et ma ei ole see pooldaja ja tasakaalukas, et mul on vaja muidugi seda, kuidas seda nimetatakse, motivatsioonikõnet teha ja seal nagu koolis ära, et koolis on. Vaadake, minu ajal koolis arvati, et ei olnud seda koduvägi või seda kooli vägivalda. Panid piraki sirmade alla ära, silmani sinine, mõlemad papid või mammid kutsuti kooli, esteti ära, ärge omavahel kakkelge ja ei kakeldudki. Mitte kedagi ei alandatud, kedagi midagi tehtud. Ja nüüd selle valitsuse kohta, nagu sa küsisid, et mis meil on, meil ei olegi seda. See on lihtsalt, ma ei oska öelda, nõukaajal olid sellised valitsusjuhid, olid Rüütel oli ja siis oli see Vaino Väljas. Need mõtlesid oma rahva peale, nad said ka käsud kätte, aga ta oskas ära põhjendada, ta võttis juurde. Kui see filmi olete näinud, mis oli see volinik või külvi volinikus ja mängis seal, et paneme mudasse kartuli. Need olid 50-ndatel ja 60-ndatel. Ja see 60, ma mäletan, oli ka selline kamanda tuli peale 1 aasta oli, mais tuli igal pool maha panna. Igal pool oli meetri pikkune. Aga mis ainukene oli, ei tulnud neid maisitõlvikuid ja sai kadus ära, nisupõllud pandi ka meie siin selle alla. Saia ei olnud müüa, oli ainult see vormileib ja sai anti ainult nii talongide alus. No ja praegult oleme sama, kui me need Euroopa need käsud, nagu sa ütlesid siin, ütleb, et ma teen käsku, siis see käsku annab ka igatpidi täita. Ja tuun väga hea näite praegu, mõelge ise, naerge või ärge naerge, olin Nõukogude kroonus ja kui tuli kindral, ta tuli aeg-ajalt vahetevahel käis, siis ma ajasin kõige räbalamad sõduririided selga ja läksin talle vastu. Ta tuli juurde ja ütles, mis on, mine ruttu sinna, sedasi räbalas sõdur ei käi. Siis ma läksingi sinna kaptjorkasse, kaptjorkas praportsik istub ees, ma ütlen, kindral käskis mul riided ära, et ütles, mine lolliks, kindral saadab sind siia kaugurat sinna kartulit koorima. Siis koorisin kartulid ja kindral lõpuks ootas ja tehti selline lugu, mis see soldat ei pea kindralist lugu siin. Otsiti mind välja, toodi asjad juurde ja siis
see praportsiks sai nii, et tolmas, aga sõjaväe selle ustaavis on niimoodi, et viimane, kui antakse käsk, siis käsu täitja peab seletama järgmisele käsu andjale selle põhjuse, aga see ei uskunud, et kindral käskis. Noh, see oli tema probleem, sai. Ja praegu meil see sama lugu, energeetika pool, näete, ta hakkab ära, ärme kiirusta, võtame need samad saated siin, loeme need ära, et näed, meil on siin kuningriigid. Ja kuidas sellest kuningriiki saada, on ka küsitud järgi. Vaadake need samad 4 riiki, kes siin on kuningriik. Kas me sealt ei saaks mõni auväärt kuninga verega siia peaministriks või presidendiks valida nii 5-aastase lepinguga. Nii nagu me toome 600 vangi 5-aastase lepingu. Ja ta ei tunne siin mitte kedagi, ta paneb asjad käima, vaatab, ta on harjunud oma kuninglike käskudega, oma nende haridus- ja mõistlikkuse piiridega, kuidas me näiteks Rootsis on või Taanis on. Ja asi oleks paigas, ta õpetaks välja siin, aga siin praegu mitte kedagi ei ole võtta. Kohe, kui istuvad 2 eestlat kokku, siis on, ütleme, 3 erakonda kohe olemas. Ja need ei saa kunagi koostööle, ühisosa ei leida. Just täpselt, Andres. Veel teine teema, sa mainisid ära, et see Sõõrumaa Tallinna linnapeaks. No Istver, jumal küll, mul kohe, mul mitte seda, et mul oleks Sõõrumaa vastu midagi, aga kuidas jälle rahvast lollitatakse. Nüüd rahvas, kes peaks nagu mõtlema, okei, Sõõrumaa, ta on ärimees, aga nüüd tuleb selle peale mõelda, kui palju on Sõõrumaal kinnisvara Tallinnas, ta on suur kinnisvara ärimees Tallinnas, tal on see Rotterdami kvartal ja mis on tema käes. Tema küll ütles, et näed, tema taandab ennast kõigist äridest ja paneb oma koera nii-öelda ärisi juhtima. No läbi uudiste nagu nihukest uudist siis rahvale, no see tegelikult näitab, et saadakse aru, et rahvas on lihtsalt rumal. Et noh, see ongi see, et Sõõrukas läheks linnapeaks ja tema hakkaks oma ärisid läbi linnapea juhtima. Nii käiks see asi. Sellepärast ta peabki ennast taandama oma äridest, ehk siis hakata läbi linnapea oma ärisi juhtima ja see on tema jaoks on see väga kasulik, sest kõik need teemad, kõik käivad ju tema laualt läbi, absoluutselt. Kas kuningal on kasulik, kui on tal oma rahvas või ei ole kasulik kuningriigis? Tal on ka kõik, on see tema oma umbes niimoodi, töötatakse ära ja las ta proovib ja on võimalik ju kontrollida, kõik sisekontrollid ja väliskontrollid on, kõik on olemas. Aga näete, et kui juba öeldakse, et tal on natuke raha, võtame ka ära. Harri Raudvere saab ka kogu aeg üle küüru pidevalt. Aga mille eest? Noh, et ta on teistest targem. Võt targad saavadki, kes on haritumad, natukene mõistlikumad, on ühe sammuga ees. Noh, kogu aeg tännitatakse tema kallale, et see tuulik on ja tuulik. Nii et mõned tuulikud ei tee kellegile, aga kui neid on tuhandeid, sadu nagu nüüd on ja need päikesepatareid ja vaadake neid, tulevad igale poole need juba reklaamid, ostke inverterid, Huawei inverterid ja nii edasi, muude feide inverterid, tähendab enam ei lähe. Nad on siin juba ladudes sees, kõik, asi on paigal, nii nagu Euroopa on saatnud, nüüd tagasi ka ei taha ja nüüd on ladude tühjendusmüügid ja nii edasi. Vot see on see asi, et rikas saab ühesõnaga töötada ka tasuta selles riigi koha peal ja ta näeb ära ja mida tegi ju Trump ja see algus selle maskiga. Panid ju haridusministeeriumi, panid seal teised ministeeriumid, paber paljas ette, mida sa 2 nädalat oled siin teinud siin ministeeriumis, kirjuta nüüd ära oma töökohustus. Ja ta saab ühe rea, hommikul tulin tööle kella 8 ja kell 17:00 lõppes, istusin terve aeg, vahepeal jõin kohvi ka ja ongi kõik, mida teevad suured ministeeriumid. Aga võt, kui on me mingisugune liiderjuht, ta tahab ikka õigusega minna, noh. Ja
kuna tal on kogemus, see Roma, ma räägin, mul on erakonnad kõik ühesugused, mul on ainult kõikidest erakondadest peavad mõistlikud ja targad ühinema. Tulgu või tehnokraatlik valitsus, millest me siin mõni aeg tagasi rääkisime, aga praegu on ohlokraatlik valitsus, see on nüüd lollide või rumalate valitsus, kes tahavad, ja on muidugi see kolmas liik oli ka see plutokraatline valitsus, kus on rikkurid, oligarhid tööl, oligarhide valitsus, ühelgi sellisel valitsusel on puudused ja plussid, aga praegu aitab ainult tehnokraatlik, et see rämpskraam, me ei saa seda käima ja me peame selle vana 50 hertsi tagasi lülitama, see ei ole midagi, sest mida venelane praegu teeb, ma lugesin ka sealt poolt ära, mida ta mõtleb, tal on energiat üle ja siia poole ei tule, ta hakkab bitcoin'i tegema, ta paneb serverid sinna tasuta torude otsa, kust tuleb seda sooja, nii nagu Island saab tasuta maa sees seda kuuma auru, sellega on tal serverid püsti, ülemaailmsed serverid, Hiina ja Vene ja kõigi serverid ja tal on ainult 50 rannavalve, ta on piirivalves tööl Islandis ja tema ei saa hakkama. Saab, nii ta on. No ja, ei, selles suhtes ma ka ühtin, et sinu mõttega, et kui nüüd minna uuesti Urmas Sõõrumaa juurde, Urmas Sõõrumaa puhul on väga, väga targa ja tehnokraadist juhiga on tegemist, aga siin ongi nii-öelda, tekibki see huvide konflikt, kus tegelikult ta ei saaks ennast linnapeaks pakkuda, lihtsalt ei saaks, sest ta on suur ärimees Tallinna linnas ja kui ta nüüd veel linnapeaks saab, see tekib niisugune korruptiivne olukord või niisugune, see ei ole õige, see ei ole lihtsalt õige, aga ma ütlen, ega Urmas Sõõrumaa on kõva juht ja ta on, mis ta on Tallinnas teinud, on lihtsalt suurepärane, aga lihtsalt linnapeaks, ei saa, lihtsalt ei ole võimalik, vähemalt minu pilgu läbi. Aga siinkohal lähme siis küsimustega edasi. Kas Saksamaa on ka tuumaenergeetikale tagasi minemas? Milline oleks geopoliitiline tagajärg, kui energia hind on kõrge? Palun, Andres. Nii, jätkame siis tehnokraadiga küsimustega ja vaadake siin, ennem olid need, kes lähevad tuumaenergiale ja nüüd võtame jälle selle PRIS lehekülje lahti, näed, jõudsime Saksamaa peale, näete, siin on ju kõik Argentiina, Armeenia, Belgia, kõik need on olemas. Ja näete, siin on kohe, võtsin ka selle punase välja, näed, et 3 reaktorit koguvõimsusega 140 megavatti on staatusest komisseerimise ja lõpetanud. Ühesõnaga kinni läheb. Ja näete, üleval on need pildid. 33 tuumaenergia reaktorit on kinni. Ehitamisel ei ole ühtegi ja töös ei ole ka enam ühtegi. Ja näete, see graafik jookseb kõik alla. Ja mis siin üldse oli, näete, protsendid olid 1,4, mingil määral ta seal sooja annab, kusagil ligidal teda on vaja jahutada. Ja näete, see saate uurida Saksamaa ja siin all on kõik need 33, vaatate aastaid, kuupäevi, mille ehitati, mille kinni läks. Ja viimased, nagu siin päraspoole tuleb, on ka selline pool, et on võimalik nad ka käima tõmmata, kui tahetakse. Nii, lähme siis edasi. Ja näete, mis nüüd on Saksamaa kõigile õppetunniks, ega ta ongi looduslikus baasis, on ideoloogia kõrge hind. Näete, meil oli siin nõukaajal oli see kommunism, sotsialismi hind oli nii kõrge, et poed olid tühjad asjadest. Ja Saksamaa tahab samamoodi selles suunas minna praegu, kui tõmmata võrdlus. Ideoloogia järgi ei saa kõhtu täis. Ma võin siin propagandat ükskõik keda kiruda, aga see mulle kõhtu ei täida. Ma pean liigutama ja tegema. Ja vaatame nüüd. Saksa energiapoliitikast on saanud õppetund selles, kuidas industriaalriiki lammutada. Elektrihinnad rekordtasemel, elektrikatkestuste korral hädaolukorra plaanid ja täies koos deindustrialiseerimine ehk
tööstuse minema ajama. Enneolematu enese tekitatud majanduslangus, suured energiatarbijad alates keemiatööstusest kuni terase tööstuseni viivad oma tootmise välismaale või sulgevad selle täielikult. Näete, BASF ehitab Hiinasse suurimaid uusi tehas, grupitööstus oli ka Eestis, siin oli grupitehas, mis on metallitehas, kaalub terase tootmise üleviimist välismaale ja keskmise suurusega ettevõtted sulgevad vaikselt oma uks. Tööstuslik väljaranna on juba alanud. Näed, see on nii kole värk. Saksamaal võib olla küll uus valitsus olla, aga see ei muuda suurt midagi. Poliitiline klass jääb oma kursil kindlaks. Energiapöörde kuulutamist jätkatakse messianistliku innukusega. Samal ajal, kui taustal pannakse võrku tagasi sööküttel töötavaid elektrijaamad. Hädaolukorras panevad need tossama, sest gaasi põlemis sai Venemaa käest ja milles siin oli varem. Vabaduse energiat ja retoorika jätkub. Samal ajal, kui föderaalvalitsus pumpab miljardeid veeldatud maagaasi terminalidesse, et importida USA-st kallist hydraulise surve gaasi. Topelstandardid saavutavad haripunkti. Näete, siin on ka meil Eestis on sama. Kui Saksamaa impordib Prantsusmaalt tuumaenergiat ja samal ajal sulgeb oma tuumaelektrijaamad. On ju naljakas, et see energia, mis tuleb nüüd sealt Prantsusmaalt, on hea tuumaenergia ehk nagu öeldakse, aus tuumaenergia, aga ise kui teed sama suurte nõnda nimetatud rohelise jalajäljena, nad on ühesugused saastavad. See ei ole nii paha, kui seal on. Ja samal ajal sulgab oma tuumajaama. See kognitiivne dissonants ei ole kokku sattumus, vaid süsteem, näete, poliitika ja ongi süsteem, mis ei teeni enam oma rahva heaolu, vaid pigem välismaiseid huve. Tuumaenergia järk-järgulise sulgemise vastaste sakslaste seas väljendas need 66% muret energiahindade tõusu pärast elektrijaamade sulgemist ja neil oli õigus. Ja näete nüüd, mis siin ütleb geopoliitiline hind. Hind on kõrge. Need, kes jätavad oma energiavarustuse ilmastiku hooleks, teevad end sõltuvaks gaasitarnijatest, naaberriikidest, globaalsetest turgudest ja lõpuks ka neid kontrollivatest jõududest. Saite nüüd pihta, mis siin toimub, kui me kõik anname ära, meil siin Eestis samamoodi põlevkivi katlad paneme kinni, neid ei ole vaja, siis näete, need tarnijad, kes meile siin midagi annavad, me oleme täpselt sakslaste moodi. Näete, loeme korra veel need gaasitarnijatest ja teeme end sõltuvatuks naaberriikidest, kui naaberriik tahab, annab poolu, ei anna kaabliga või mis globaalsest turud, midagi ju võtta ei ole ja lõpuks kontrollivad jõud, kes meid kontrollib, ei leia. Euroopa riigid, mis naasnevad tuumaenergia juurde, on tunnistanud seda põhitõde. Energia ei ole ainult majandus. Energia on jõud. Kui sa ei kontrolli oma energiavarustust, siis sa ei kontrolli midagi. Siinsed energeetikud, kolleegid võiksid samamoodi mõelda selle peale. Siin me kontrollisime kuni 8. veebruarini, need pilte võite vaadata, sageduse hüppamist, kuidas seal pildi peal on. Oli ka kontroll oli taga. Oli sealt poolt või siit poolt lihtsalt. Aga näete, siin ütleb midagi. USA laiendab oma energiasõltumatust. Hiina ehitab 10 uusi tuumaelektrijaamu ja Venemaa kasutab oma energiaressursse geopoliitilise kangina. Ta saab igale poole, sinna poole, teisele poole viib tiid kohale. Ja näete nüüd mustana on
ainult Euroopa, täpsemalt Saksamaa, unistab jätkuvalt rohelisest paradiisist. Tuumaenergia juurde naasmine Euroopas ei ole tehniline otsus, vaid rahvusliku ellujäämise küsimus. Belgia, Taani, Prantsusmaa, Rootsi, me rääkisime sellest, nad on tunnistanud, et tööstuslik tugevus ja energiasuveräänsus on lahutamatult seotud. Nad kuningad teavad, me võime siin mängida ise ka, ei tea, mingit demokraatiat, aga näete, nad teavad, kui on alluvad on olemas, siis on ta, suveräänsus on seotud. Nad on leidnud julguse heita ideoloogilised dogmad üle parda ja teha pragmaatilisi otsuseid. Aga Saksamaa seevastu on ennast täis isolatsioonis, lõksus rohelisse utoopias, mis on üha enam osutumas düstoopiliseks õudusunenäoks. Ja nüüd tuleb see unenäo. Küsimus ei ole ainult selles, kas Saksamaa järgib seda tuumaenergia taassünni eeskuju, vaid pigem selles, kui palju tööstuslikku materjali selleks ajaks veel alles on. Loendus on alanud, see kellapendel töötab nüüd kõik, palju seda on ja iga mööduva päevaga kahaneb Saksamaa majanduse tööstusbaas ja ohverdatakse ideoloogia altaril, mis ei talu teaduslikku kontrolli. Nojah, saime need slaidid ka üle vaadatud ja näete, saame jälle uuesti mõelda selle peale, mis riigivalitsusega on siis Saksamaa. Näete, Saksamaa on föderaalne parlamentaarne vabariik, kus valitsusjuhiks on kantsler ja riigipeaks president, kellel on peamiselt esindusfunktsioon. Võrdleme nüüd. Meil on ka president, temal on ka esindusfunktsioon olemas. Kantslerit meil ei ole, meil on siis see peaminister, aga üks ühele peaaegu sarnane süsteem. Ja nüüd mõelge, kas selline variant peab pikalt vastu, kas sellised, ütleme, poliitiline vaatlemine väljapoolt ja kellegilt mitte ühtegi sellist mõtet sisse ei võtta, mis looduse seadustega koosneb ja ajalooliselt, kas on siin üldse midagi varsti jäämas, aga Euroopa jääb, sest see Saksamaa on keskel, teisel pool on jääb Ungari ja siis Prantsusmaa, aga mis ta seal pani 6 ja päris suured hulgad tuumajaamade ehitamise võtab aega. 10-12 on ühe ehitamine, paralleelselt ka natukene tehakse, aga see on aeg, see on väga rohepöördeline värk on siin tulekul. Nii et rohkem ma ei oska nüüd öelda, ainult seda, et proovige oma mõistusega nüüd mõelda, mida, kuidas välja tulla. Aitäh sulle, Andres. No, kui viitasid siin meie Eesti presidendi peale, siis tema väljaütlemised on ikka kõvasti kukalt kratsima võtnud, et kuna ta täidab esinduslikku ülesannet meil Eestis ja on ka nii-öelda siis järelevalve valitsusele, et võetakse vastu põhiseadusele vastavad seadused, siis tema väljaütlemised näiteks, kuidas ta Venemaad põlvili surub ja veel niisuguses võtmes väljaütlemised, et siis tekib mul rohkem, et ei ole meil esindus, ta ei ole nagu esinduslik, vaid ta olekski nagu presidentaalne riigikord meil, et president julgeb ikka väga, väga suurte sõnadega ja sõnavõttudega üles astuda. Aga siinkohal lõpetamegi meie saate ja aitäh, et meid vaatasite. Järgmine kord taas teiega. Nägemist. Nägemist.
meil on Eestile plaan B.